Der Hubert möcht aus seiner Tochter en Fußballer mache und d Uschi e Tanzpuppen und der Sascha en Mandelbotzer. Em Mike wachst die Arbeit mit der Blaskapell über en Kopf und er verschwitzt, dass er's fürs Wettspielen z Freising anmeldt. Aber der Roland birgt es wieder hin. Da möchten der Mike und die ganz Mannschaft en Roland wieder als Kapo haben. Und der nimmt es gern wieder an und gfreit sich wie der Scheikini. Der Lorenz tut beim BR seiner Radltour mit und nimmt sein Hund aa mit in einer Kirm vorn auf em Radl an. Der Ururi sei alter Schaber is schon ganz verschlissen und derlempert, aber sie hängt an ihm und mag keinen andern net anlegen. Da naht ihr e Pfanni e neiche Schürzen aus em gleichen Stoff und mit dem gleichen Schnitt und die taugt ihr. Der Pauli kriegt mit, dass ledige Leit frierer sterbt, und wegen dem schickt er em Martin e gewerbsmäßige Schnallen und danach zwo Trutschner aus der Singelbörsen im Netz. Trixi und der Mike sehen den alten Deppen, wo sie verlaufen hat, und bringen den heim zu seinem Sohn und kriegen mit, dass der Alte mit seinem Schwachsinn die ganze Familie ruiniert hat. Des möcht Trixi em Mike net antun. Und drum macht's mit ihrer Mutter zusammen e groß Familienfest und möcht danach zu ihren Alten aa so zwider sein, dass er's freiwillig weiterhaut. S Bärli möcht sein Jagdschein wieder haben und legt e Prüfung ab. Und wie er schon viertig is und bestanden hat, sagt er am Handy zum Hummerl, dass er den Prüfer um en Finger gewickelt hat. Und der hört des aber.